Azul fell-awen akken ma tellam. Tanemmirt-nwen tameqqrant imi d-terzam ass-agi ɣur-neɣ, aql-aken d aṭas, d ayen yessefraḥen. Azul fell-ak a Dda Lmulud, bɣiɣ ad k-iniɣ tanemmirt tameqqrant imi ɣ-d-temlaleḍ, imi ɣ-d-temmektaḍ, nekni s Leqbayel n Montréal, tusiḍ-d ar ɣur-neɣ i wakken ad nexdem timlilit ɣef wungal-agi-inek ajdid, Tiɣilt n Umadaɣ. Azul fell-ak a Dda Lmulud. Azul, azul akk i widak-agi, dagi d ayen yessefraḥen. Ferḥeɣ aṭas, aṭas. Zik tettarram-d awal i wawal, ass-agi terram-d awal i tira. D ayen yessefraḥen. S wayagi, s leqdic am wagi, i nezmer ad nesǧuǧeg taqbaylit, i nezmer ad nesnerni taqbaylit-nneɣ, i nezmer ad ncebbeḥ tutlayt-nneɣ. Taqbaylit d tutlayt icebḥen aṭas. Imezwura-nneɣ ǧǧan-aɣ-tt-id, ilaq ad tt-nesɛeddi i tsutiwin la d-iteddun. Ur ilaq ara ad teḥbes dagi ɣer-neɣ. U bac ad tkemmel s leqdic am wagi, am ccna, am umezgun, am tira, irkelli i tezmer ad taẓ ar zdat, ad tkemmel abrid-is. Tanemmirt-nwen, ɛeslama-nwen, ferḥeɣ aṭas, aṭas s yis-wen. Tanemmirt-ik i keččini. Ihi, ass-agi yid-i seg uyeffus-iw, Mass Naṣer Uqemmum, d netta ara d-yilin yid-i i wakken ad nesqerdec ungal-agi n Dda Lmulud Zeddak. Azul fell-ak a Mass Naṣer. Azul fell-am, azul fell-ak a Dda Lmulud, lɛeslama-k dagi yid-neɣ. Ansuf yes-wen merra yiwen yiwen, wid ssneɣ, wid ur ssineɣ ara, kenwi d-yusan ar dagi, d lferḥ ameqqran, maka, i urgaz n yiseɣ, maka, tajmilt i netta, d wayen yura, d wayen yecna yakk merra. Tanemmirt-nwen s yismawen-nwen. Tanemmirt. Ihi, nebda Dda Lmulud. Asteqsi amenzu sɛiɣ, bɣiɣ ad ẓreɣ ansi k-d-tusa tekti-agi n tira n wungal Tiɣilt Umadaɣ? Tikti tella aṭas aya d iseggasen aya. Acu kan akka, lebɣi yella, ansa ad as-kkeɣ, ur d as-ufiɣ ara. D tidet ttaruɣ isefra, xeddmeɣ tamedyazt. Maca ungal d ayen nniḍen. Tizlit d tafellaḥt-iw. Ma d ungal d tikkelt tamezwarut. Bɣiɣ ad aruɣ ungal, qqareɣ-as, yal tikkelt qqareɣ-as, yiwwas ad d-lhiɣ yid-s. Armi d-iwweḍ ya à peu près waḥed 2 ans ayagi, bdiɣ ttaruɣ-t. Voilà, donc ass-agi atan yeffeɣ-d ɣer tafat, nwala-t, neṭṭef-it gar ifassen-nneɣ, d ayen yesferḥen aṭas, aṭas. Ssarameɣ mazal lxir ar zdat. A Dda Lmulud, kečč i nessen belli tcennuḍ, d amedyaz n wawal, d aḥeddad n wawal, s tezlatin-inek d wawalen ireẓnen usdid n teqbaylit-nni taqurant. D acu tufiḍ, d acu n wassaɣ yellan gar tmedyazt akked wungal, akked tira tasriṭ, neɣ akked wungal, xaṭer anda nniḍen, deg yiwet, isem-is, tdiwniyin-inek, tenniḍ belli asefru, ungal ur yebɛid ara ɣef usefru. Amek akka ur yebɛid ara wa ɣef ta? Ur yebɛid ara, nekkini zemreɣ ad d-iniɣ belli imi xeddmeɣ tamedyazt, tɛawen-iyi aṭas i wakken-nni ad ɛeddiɣ ɣer wungal. Axaṭer zemreɣ ad d-iniɣ am wakken ttaruɣ isefra i uriɣ ungal-agi. Acu kan, asefru neɣ tizlit meẓẓiyet, ma d ungal ilaq ad yiɣzif wawal. Donc ayen akken akkelli i uriɣ yuɣal-iyi d tirmi, d tirmi swayes ɛeddaɣ ar tira i wakken ad aruɣ ungal. D tidet, d tikkelt tamezwarut meḥsub, iwɛer-iyi cwiṭ lḥal, axaṭer akka, nezmer ad d-nini meḥsub teɣzi-nni ilaq ad d-tafeḍ aniɣer ara terreḍ, amek ara tkemmleḍ, tikwal ad tawḍeḍ ar yiwen uswir ad tḥebseḍ, ur tettafeḍ ara aniɣer ara terreḍ. Acu kan, ma taruḍ ungal, Et il faut avoir beaucoup d'imagination. Ilaq ad tesɛuḍ, ad tettarguḍ aṭas. Nekkini targit, tudert-iw akk truḥ d targit. Voilà. Ataya. Tanemmirt-ik. Ihi mi d-nawi awal ɣef tmedyazt, bɣiɣ ad k-seqsiɣ, d acu tufiḍ di tira n wungal ur tufiḍ ara di tmedyazt? D acu k-d-yiwi d amaynut? Deg winat isem-is di tezlit neɣ deg usefru, meḥsub ilaq ad d-tiniḍ ayen akk tebɣiḍ, ad t-id-tesdukleḍ di kra imeslayen. Ma deg wungal, tesɛiḍ littseɛ, tzemreḍ ad d-tiniḍ, ad d-ternuḍ, ur tettkukruḍ ara. Voilà, d ayagi kan i la différence. Sinon, tira d yiwet, axemmem d yiwen. Nezha akked Mhenni, azul fell-ak a Mhenni. Azul fell-ak a Dda Racid. D acu d tamuɣli-inek ɣef usarag-agi? Wellah, c'est un plaisir a Dda Racid. Vraiment, d ayen i d-ukan nehḍer, ẓer ur nwal d lafacet-agi lɣaci, finalement, d ayen yettaken mliḥ, mliḥ l'espoir ar zdat. Vraiment, Leqbayel ur ṭṭisen ara, finalement. Leqbayel mačči d ccḍeḥ i lhan, finalement, llan igal quand même i d-yelhan d wedlis, d wayen nniḍen. Akkagi nefreḥ, d ayen yettaken l'espoir ar zdat, bac, c'est un plaisir, vraiment. Moi, j'avais la chair de poule, mi d-ufiɣ seg lɣaci dagi, d-ruḥen Zeddak Mulud, parce que c'est une référence quand même. Akka, awal-ik, yenna-t-id Zeddak Mulud, ẓriɣ dakken di taggara, netta s yiman-is yewhem dakken amek akka Leqbayel ḥemmlen tira. Tidet, d'ailleurs, ur rǧiɣ ara ad d-afeɣ annect-agi lɣaci. Nniɣ-as amahat ma d-iruḥ, ma d-isiwel Zeddak ad yecnu, ccna, lɣaci il s'intéresse parce que yeshel pour la consommation, mais bac ad truḥ ɣer tira, un roman en plus s teqbaylit, c'est une première. C'est encourageant. Ccɣel-agi yeqqar-d dakken idles-nneɣ mazal ad yegmu. En même temps, ahat nessaram ad ilin wiyaḍ ad d-iḍefren abrid-agi d-yewwi Dda Lmulud, ad d-xedmen iḍrisen nniḍen. Ama sagi c'est un roman, azekka balak pourquoi pas la science-fiction. Ur nettɣama ara kan di le recueil de poèmes, akken xeddmen inaẓuren-nneɣ, u nessaram ad ten-encourager ad naɣ akk taktabt-agi d-yura. Tanemmirt-nwen. Ad d-nruḥ Ḥaǧ Mhenna. Atan wungal-ines, vraiment, commencé ara teqqareɣ dagi, mais vraiment, c'est très, très intéressant. Akken d-yenna Dda Lmulud, c'est des personnages fictifs, mais ça relève, il a retracé pratiquement pas historique, mais là, donc, j'ai eu la chance de voir parce que c'est kfan, c'est le dernier d-yuɣen. Je suis très content. Très content. Neẓra, tura, aɣ-semḥen wigad ur neɣri ara ungal-agi, neɣ wigad ur d-nṣaḥ ara ad t-sɛun akka, ad t-sɛun ass-agi. Ad d-tas nnuba-nwen, ad ken-id-iṣaḥ. Neẓra, Dda Lmulud, belli ungal-agi mazal-it s iraggen-is, kan akken d-yeffeɣ d ajdid. D acu d iwenniten, les commentaires, i k-id-yewwḍen d imezwura di tekti, wigad yeslan belli ad taruḍ, ama si twacult-ik, ama d imeddukal, seg-s ɣer dagi, tiẓrigin Kuku? Tura di tegnit-agi, kra n wigad yeslan meḥsub, xas ur ɛad i t-walan neɣ i t-ɣrin, ferḥen. Ferḥen, daɣen bɣan ad walin amek, yeɛni, amek zemreɣ ad ɛeddiɣ seg usefru ar, donc, il y a cette curiosité. Ilaq ad walin. Axaṭer akka d-usan akk ar dagi irkelli, ẓriɣ sɛan akk ccɣel-agi deg walɣa-nsen, amek winna ixeddmen tizlatin ad iɛeddi ar wungal. Voilà, donc, uriɣ ungal-agi, wigad iẓran, llan kra akkagi meḥsub walan-t, donc ɣran-t, ferḥen. Wigad yeslan kan belli xedmeɣ ungal daɣen ferḥen. Voilà, ssarameɣ ad t-ɣren. Asmi ad t-ɣren, dinna ara ilin yiwenniten neɣ les commentaires, meḥsub n tidet. Voilà. Axaṭer tura ferḥen kan imi uriɣ ungal. Mais nekkini bɣiɣ ad t-ɣren i wakken ad walin meḥsub, yeɛni, d tidet, mačči d zzux, mais deg wungal-agi i uriɣ, aṭas n tugniwin, aṭas n talliyin, aṭas, meḥsub d yiwen wungal iruḥen seg wass n 60, nezmer ad d-nini alamma d les années 2000. Voilà. Donc, uliɣ-d akkenni, umbeɛd ur ḥbiseɣ ara kan dinna. Ṣubbeɣ armi d les années 40. Armi d asmi yella lehlak n tifis di tmurt n Leqbayel, asmi ttmettaten wa deffir wa, asmi qqazen iẓekwan uqbel ad mmten. Ttheggin iẓekwan i wakken-nni win yemmuten ad t-awin, xaṭer lehlak-nni, nezmer ad d-nini, atan iɛedda melmi kan am la Covid-19. Voilà, donc d tinna i yeḍran di tmurt n Leqbayel deg iseggasen n 30, iseggasen n 40. Umbeɛd uliɣ-d armi d la crise berbériste n 49. Umbeɛd la guerre d'Algérie, bien sûr. Umbeɛd le soulèvement n 63. Umbeɛd taliḍ-d akkenni alamma d tafsut n 80, truḥeḍ-d alamma d tafsut taberkant. Llant daɣen kra meḥsub tugna anda ffɣeɣ akkagi meḥsub, ffɣeɣ cwiya, mais meḥsub s waṭas, mais mačči d adlis n umezruy. Adlis-a isem-is, ungal-agi-inu, d tasugna. C'est une fiction. Taqsiṭ yeḍran, iwudam yellan les personnages, mačči d les personnages i existin. Donc mačči d, c'est pas un livre d'histoire. Ça veut dire ɛeddaɣ-d kan ɣef les événements-nni irkelli, tiqriḥin-nni irkelli tedder tmurt n Leqbayel seg iseggasen n 40 armi d tafsut taberkant. Tanemmirt-ik. Tazwara, ad s-nini tanemmirt i Dda Lmulud i iqeddcen yal ass ɣef teqbaylit, i nessen d acennay, d amedyaz, aḥeddad n wawal. Bdiɣ qqareɣ akkagi kra kan deg ungal-agi-ines. Aql-i wwḍeɣ-d à la page 21, d'ailleurs, xedmeɣ-tt, pliɣ-tt akka dagi, wakken ad awḍeɣ s axxam ad cfuɣ anda d-wwḍeɣ. J'ai aimé, alors là, telha tira-ines, tserreḥ. Gerrez. Gerrez, ha? Alors là, mi d-yemmeslay cwiṭ Naṣer Uqemmum, dɣa walaɣ akka cwiṭ imeṭṭawen deg wallen-is. Tanemmirt. On est vraiment touchés. Je voulais juste encourager toutes les personnes qui travaillent seg wul-nsen, seg wul yeṣfan ɣef tmaziɣt, tous ces gens qui donnent de leur temps. Il faut qu'on soit là, nbedd akked-sen, qu'on les encourage parce que ils font quelque chose de bien, franchement, pour nous, pour tamaziɣt i nḥemmel, amek i ḥemmleɣ ad d-iniɣ. Et je voulais aussi féliciter Dda Zedek Mouloud, qui est un chanteur, mais maintenant aussi écrivain. Donc on voit que le poète n'a pas de barrière et que sa passion est un long fleuve vers d'autres talents. D'autres horizons. D'autres horizons, exactement. Donc je voulais vraiment l'encourager. Malheureusement, j'ai pas pu avoir son livre. Donc ça paraît qu'il est très aimé, hein. Mais j'espère le recevoir la prochaine fois, inchallah. Azul a Dda Racid, azul akk fell-awen. Nefreḥ aṭas, mačči d kra, s temlilit-agi i ɣ-d-ijemɛen ass-agi, temlal tasa d way turew. Nefreḥ aṭas s ungal-agi, ur ɣ-d-iṣaḥ ara ddurt, balak ahat ad ɣ-d-tṣaḥ tikkelt nniḍen, ad aɣ-d-ceggɛen ungal-agi, ur d-nufi ara akka yewjed. Ad t-nɣer, ad nekcem zdaxel ungal, ad nefhem lemɛani i d-yeqsed Dda Lmulud. Ssarameɣ-as ad yerréussi di le projet-agi-ines ajdid, imi yettwassen s tezlatin. Atah ad d-iniɣ bonne lecture i widak akk yewwin ungal-agi. Mass Naṣer, ahat ula d kečč am nekkini, mi ara twaliḍ kan azwel n wungal-agi, Tiɣilt Umadaɣ, ad d-temmektiḍ aḍebsi i d-yeffɣen deg useggas n 2005, Tinsufin. Acu d-yenna? Yenna-k. Deg-s taɣect yeqqar-as dɣa s uzwel-agi, akka, Tiɣilt n Umadaɣ, anda i s-yeqqar, ala Tiɣilt Umadaɣ i yeẓran i d-yuɣen. Deg uxxam ḥesben-iyi fuḥeɣ, di berra medden ttasmen. Anef imi ur fhimeɣ, fehmeɣ ayen ur yefhim yiwen. Deg wungal-agi, aseqsi-inu d acu-t? Ma d tiririt i useqsi amuffir, ungal-agi tesɛiḍ akkagi, neɣ d ayen d afsar, d asegzi n wayen akka teẓra Tiɣilt Umadaɣ, nekkni ur t-neẓri ara. Aql-ik dagi tfeḍḥiḍ-tt-id. Uqbel ad d-rreɣ, sɛiɣ yiwen umeddakel. Anda akken i s-nniɣ deg uxxam ḥesben buḥeɣ, di berra medden ttasmen. Yenna-k mačči akken ara s-teqqareḍ. Nniɣ-as amek? Yenna-k ilaq ad d-teqqareḍ di berra ḥesben fuḥeɣ, deg uxxam medden ttasmen. Yenna-k tura medden deg uxxam ay llan. Tidet. Voilà, donc, izwel-agi xtareɣ. Yusa-d ar taggara, armi t-fukkeɣ s tira. Axaṭer di tazwara bɣiɣ ad as-rreɣ amzukrar. Amzukrar, ad tafeḍ mačči aṭas i yeẓran amzukrar, d amseḍfer. Ma ad temseḍfart, amek ara m-d-iniɣ, temsal. Voilà. Donc, ttemzukrarent kan akken i ta deffir ta. Imi ayen d-ḥkiɣ dagi, meḥsub si tallit ar tayeḍ, tettawi imdanen, teddun di tallit-nni. Donc, bɣiɣ ad s-rreɣ amzukrar. Ar taggara, tewwet-d tiɣilt umadaɣ-agi deg wallaɣ-iw, dɣa ufiɣ-tt tecbeḥ. Ufiɣ-tt yecbeḥ uzwel-agi mliḥ. Teɣreḍ tiɣilt umadaɣ, tesɛiḍ, ad tebɣuḍ ad teẓreḍ d acu yellan, de quoi il s'agit, de quoi ça parle. Voilà, mais le titre-agi i xedmeɣ i wungal-agi n'a rien à voir akked tezlit-nni. Tizlit-nni yeɛni tesɛa tamacahut-is, mais mačči n wass-a. Voilà. Mais tiɣilt umadaɣ, ad d-rnuɣ cwiṭ i wakken ad wen-d-sfehmeɣ. Tiɣilt umadaɣ d taddart anda ḍran, meḥsub tugniwin-agi akk, anda ddren iwudam neɣ les personnages. Tiɣilt umadaɣ d yiwen umḍiq, d yiwen umkan di taddart-nneɣ. Din i netturar, din i nesɛa annar, lestad, din i ncennu, din i nettqeṣṣir irkelli. Voilà. Donc neqqar-as tiɣilt umadaɣ. Tiɣilt umadaɣ, nekkni ɣer-neɣ d imidek i yellan aṭas, neɣ tidekt. D'ailleurs, naqal bɣiɣ le titre-agi ad t-id-rreɣ s trumit. Donc, amadaɣ, c'est le maquis. Voilà. C'est le maquis, mi nekkni ɣer-neɣ tiɣilt umadaɣ, d imidek i yellan deg-s. Voilà. Donc, naqal ad s-rreɣ le col du maquis, neɣ, umbeɛd, yiwet akkenni, ssneɣ-tt, tenna-k err-as la colline au lentisque. Tiɣilt umadaɣ. Mi amadaɣ, nekk ɣur-i, mačči d imidek. Voilà, donc, xaṭer nettat teẓra belli tiɣilt umadaɣ d imidek i yellan deg-s. Nekk err-as, mi daɣen les scènes i yellan dagi, deg wungal-agi, aṭas umadaɣ i yellan, aṭas ucali, aṭas ucerraɛ, aṭas unemlar, aṭas, voilà. Donc, le titre-agi yedda akked wayen yellan di tmacahut-agi. Tanemmirt-ik. Mass Naṣer, bɣiɣ kan ad s-d-tiniḍ i yinebgawen-agi-nneɣ isem-is wudem amezwaru n wungal-agi, neɣ le personnage principal, d isem n baba-s. Ayɣer akka ad d-tinim? Yella baba-s dagi. Awudem agejdan, isem-is Meqqran. Meqqran, baba-s daɣen d Meqqran nniḍen. N At Meqqran. Meqqran, At Meqqran. Ad wen-d-ǧǧeɣ tamuffirt umeqqran daɣen ad tt-tafem di taggara-s. Akka. Mačči ala ameqqran i yellan, tella Nna Mekyusa, tamsaggut, yella Dda Muḥend, Dda Meẓyan, tella Cabḥa. Llan akk wigad-agi. Dɣa, d acu d uzamul i sɛan akk yismawen-agi tefkiḍ akkagi? Ɣas akka ulac-iten di tidet, di tilawt, acu d uzamul i sen-tefkiḍ deg wungal-inek? Acuɣer d Meqqran, acuɣer d Nna Mekyusa, xaṭer d... Normalement tban. Donc, imi tamacahut teḍra di tmurt n Leqbayel, donc, ddmeɣ-d akk ismawen n teqbaylit, sqedceɣ-ten. voilà, ur bɣiɣ ara ad xedmeɣ ismawen ijenṭaḍen, quoi. Donc rriɣ Meqqran, Meẓyan, Mekyusa, Cabḥa, voilà, Jeǧǧiga, voilà, donc d wigad-agi i icebḥen i tmacahut-agi, axaṭer teḍra di taddart n tmurt n Leqbayel. Donc qqimeɣ dinna, ǧǧiɣ, bien sûr, ǧǧiɣ Dda Muḥend. Dda Muḥend, yella Dda Muḥend, Dda Muḥend d amɣar n taddart, d netta i iferrun timsal, yal ma iɛeddi uzaylal ɣef taddart, neɣ sɛan akkagi meḥsub taluft, d netta i s-d-ittafen tifrat, axaṭer Dda Muḥend, nezmer ad d-nini, iḥuza-d cwiṭ si l'école, l'ancienne école. Donc yessen taqbaylit, yerna yessen yeɣra. Voilà, donc Dda Muḥend bɣiɣ ad yili, axaṭer Muḥend, ulac taddart anda ur tettafeḍ ara Muḥend. Voilà, donc ǧǧiɣ-t s lebɣi-w. Yerna-d Mulud nniḍen, tanemmirt-ik aṭas, aṭas. Wa nekkini, wa yelha, yelha wa. Ala, Mulud Ferɛun meqqar. Txedmeḍ-d abrid. Txedmeḍ-d abrid. Akka. Tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. D lwajeb, il fallait qu'on soit là aujourd'hui parce que Dda Lmulud, il fallait qu'on lui dise tanemmirt. Tanemmirt pour ce qu'il fait, pour ce qu'il a fait, mais pour ce qu'il va faire. Yenjer-d abrid d amaynut. Écrire, c'est pas comme chanter. Et écrire, ça demande du temps, beaucoup de choses. Et puis, ça, il fallait qu'on lui dise, ass-agi, tanemmirt aṭas. J'espère que ça va faire tache d'huile. Balak les autres chanteurs vont écrire d'autres belles choses. On l'espère. Tout ça contribue simplement à la diversité de teqbaylit, tmaziɣt. Tanemmirt-nwen. Azul fell-awen, d lferḥ ameqqran mi d-nusa ass-agi ɣer Dda Lmulud. Nessen-it di tezlatin, ass-a ata yuɣal ar tira. Ncallah d amedya i les chanteurs-agi nniḍen, ad t-awin d lemtel i yiman-nsen. Voilà, tanemmirt tameqqrant, d lferḥ imi d-nufa ass-agi dagi. Tanemmirt, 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 tanemmirt. Azul fell-awen, Zeddak Mulud d amedyaz yettwassnen, yebna di ccna, d la musique, tura atan yuɣal yekteb-d. Puis j'ai bien apprécié, la conférence s'est bien passée, beaucoup d'explications, de beaucoup d'exemples, et puis c'est très émouvant comme fiction, même de la fiction, mais ça a quand même aẓar d taddart n Leqbayel. Menna-yas ad yernu ar zdat, ad d-yessufeɣ les romans nniḍen. Tanemmirt-ik. Ihi ad nɛeddi ɣer useftar amenzu n wungal-agi. Ma tzemreḍ, a Mass Naṣer, ad ɣ-d-tiniḍ d acu yellan deg-s? Nekk asebter amezwaru yessaki-yi-d, yefka-yi abeqqa, neɣ iṣerfiq, fɛafɛeɣ-d. D awalen yessexdam, yettmeslay-d ɣef Meqqran-agi, yeqqar yekker-d i taddart anida tudert ur teshil ara, tudert n umennuɣ n yal ass, tazzla, tudert n wurrif d uɣilif, yettruẓen timegraḍ, itetten amdan cwiṭ cwiṭ. Ad k-yernu yekreh iman-is, ad yesteqsay iman-is, iwacu d-luleɣ? Laẓ yerẓa tinzar, iḍarren cerrgent tfexsa, alluy d uṣubbu, asawen, iseddaren, akerker deg icerfan, ma d tudert, tibriḍin iḥerṣen, yennḍen. Acuɣer nekk i d-yefka aserfiq uḍris-agi? Axaṭer mi ara sekdeɣ akka deg-s, akka tkecmeḍ deg wungal s ṣṣehd, avec énergie. Truḥeḍ ara tezziḍ ara tennḍeḍ, wakken ad tkecmeḍ di taddart. S ṣṣehd, acuɣer? Tugniwin-agi weɛrit, qessiḥit. Awal neqqar, qessiḥit daɣen wawalen am wigad-agi. Akka. Annect-agi merra i yedder umeqqran? Deg wannect-agi i d-yekker umeqqran? D tidet? Meqqran, imawlan-is, oui. Donc, ça, c'est les années 60, llan dagi wigad d-yecfan i yiseggasen-nni. D'ailleurs, Albert Camus, il a bien, nniɣ-ak, donc, ihḍer-d ɣef wayen yellan, ayen ttɛicin Leqbayel deg iseggasen-nni. Yenna-yak walaɣ, iwala arrac imecṭaḥ, mi smerẓan akked yimcac, akked yeqjan, i wakken-nni ad ḥewṣen, voilà. Donc, d ayen i yellan, lmizirya, nniɣ-as, Nniɣ-as, Lmizirya d axxam-is. Di tmurt n Leqbayel di teswiɛt-nni, laẓ, lḥif, lexṣaṣ, asemmiḍ, ulac, voilà, donc mačči d ayen i d-snulfaɣ, d ayen yellan, d ayen akk ddren ahat imawlan-nneɣ, llan wigad t-iddren, même nekkni taddart-nneɣ, armi d les années 80 i ɣ-d-tewweḍ trisiti. Donc, sinna yakk d akessar, ulac, voilà. Donc, acu nedder. Donc, meḥsub ur sɛiɣ d acu i d-rniɣ neɣ i d-snulfaɣ. D ayen walaɣ, d ayen i ɣ-d-ḥekkun daɣen imezwura. U d ayen d-uran daɣen wid yuran, Mulud Ferɛun, Mulud Mɛemmri, icebbeḥ Rebbi, zemreɣ ad d-iniɣ meḥsub d imeslayen kan i yemxalafen, wamag ayen yellan d yiwen. Dɣa d annect-agi i yi-yewwin nekkini ad k-seqsiɣ ma yella ugaɣ belli tagi d tasemḍit, tasemḍit yettma c'est une introduction, c'est un avant-goût. Donc, i win tedder taddart, win ara d-yernun ar daxel. Zmenzun akken dagi, telliḍ-aɣ-d akka ciṭuḥ n teḍwiqt, akken nwali ata acu ara d-mmeslayeɣ akk merra deg ungal-agi, ahan ad yili akkagi am usebter-agi amezwaru. Bien sûr, ilaq ad tefkeḍ ahat agzul, neɣ ad tefkeḍ akkagi lxiḍ. I wakken-nni, win ara yeɣren, imeɣri, ad iẓer anda tella. Ad iẓer anda teḍra, amek yella umḍiq-nni, amek tella tallit-nni. Voilà, donc akkenni, meḥsub, il va cerner le sujet, ad iwali meḥsub teḍra deg yiwet n taddart, anda llan akk lecɣal-agi, umbeɛd tamacahut ad tkemmel, bien sûr. Amek tettwaliḍ a Dda Lmulud tirmit-agi n tira, d timli n tlufa d wuguren i tettidir tmetti-nneɣ, neɣ ahat d tifrat i wuguren-is? Zemreɣ ad d-iniɣ d tanagit, axaṭer tenna-yi-d yiwet akkenni, xedmeɣ akked-s dɣa tadiwennit akkagi, tenna-k yal amaru, chaque écrivain i yuran ungal-is amezwaru, ittettu-d kra si tudert-is, seg wayen yedder netta. Eh ben, ufiɣ-t d tidet, xaṭer tugniwin-agi d-fayed ḥkiɣ dagi, llant tigad mačči meḥsub, mačči d alɣiw kan i t-id-yurwen, ddreɣ-tent. Ɛaceɣ-tent. Hedreɣ-d ɣef tefsut n 80. Tafsut n 80 ddreɣ-tt-id nekkini, am akka tt-id-ḥkiɣ dagi. Am akken tt-id-ḥkiɣ dagi, i tt-ddreɣ nekkini. Donc, mačči d asnulfu i tt-id-snulfaɣ. U wagi yedda-d meḥsub mebla lebɣi-w, ur xemmemeɣ ara ɣur-s meḥsub, ilaq ad sedduɣ aya, ilaq ad sedduɣ aya, ilaq ad d-iniɣ aya. Voilà, donc, amek ara m-d-iniɣ ma d tifrat? Ur ẓriɣ ara, acu kan, qqaren-as anwa i d aḥbib-ik? D win i ak-yemlen lɛib-ik. Donc, ma temliḍ-as i yiwen anda ixuṣ, neɣ anda t-yuɣ, ahat tezmer ad tili tifrat din. Aseqsi nniḍen, wagi, ilmend n wayen akka d-uriɣ, dɣa, imi tiqriḥin-agi merra i tedder tmetti-nneɣ, lɣaci-nsen, tallit-nni akk merra, ur tugadeḍ ara ad tesnedfeḍ kra n tilla n kra n medden? Neɣ amek twalaḍ ayagi? I tura nekkini llant kra n tugniwin neɣ kra n les scènes dinna, kra n yineḍruyen, u ahat, lukan ad ten-twaliḍ, llan aṭas n yemdanen d nutni i teɛna, nutni i terza, i yerza wayen akken d-ḥkiɣ. Degmi ur bɣiɣ ara ad fkeɣ ismawen n tidet. Donc, d ismawen kan akka i d-kkseɣ. Voilà, sinon, certainement, llan wigad yeddren tugniwin-nni akken d-rsent dinna. Acu kan, nniɣ-ak, mačči d, Mačči d wigad-nni, mačči d imdanen-nni i yeddren timsal-nni i d-fkiɣ dinna, i d-bedreɣ di tmacahut. I tɛemmeḍ ɣef usendef. Aṭas ara d-iruḥen ɣer ɣur-k akkin. Nettru, ma ad nɣer wa amkan-nni, neɣ tesmektiḍ-aɣ-d kra deg wayen turiḍ. I tura, nezmer ad d-nini d asendef, nezmer ad d-nini daɣen d asmekti. Neɣ akka. Axaṭer amdan ayen i s-yeḍran, ur ilaq ara ad t-yettu. Xas ahat ad iɛeddi si tallit ar tayeḍ, tennefsusi fell-as, mi ayen akken yedder, ur ilaq ara ad t-yerr di ṭṭerf. Ur ilaq ara ad t-yerr am wakken-nni ur yelli ara. Axaṭer yella, yettekka deg-s. Il fait partie de lui, de sa vie. Voilà, donc, xas ad k-id-issendef, mais d tilawt, teddreḍ-tt akken i tella. Ur tezmireḍ ara ad s-trewleḍ. Deg usebter wis, tura ad nesmezger i kra yixfawen deg ungal. Deg usebter 166, turiḍ ɣef Meqqran, tenniḍ netta ɣur-s taddart tekfa. Yefra ssuq, tefra rreḥba. Acu i d-yesseɣres i taddart, yeɛni, acu ara yessiwḍen amdan ad d-yekkes iman-is akka si taddart, ad yesseɣres? Awal neqqar aseɣres-agi s wazal-is. Tura Meqqran, snat tikkal i yeffeɣ si taddart. Tikkelt tamezwarut, mi yekcem ad yesɛeddi le service militaire. Donc yuɣal d aserdas, yuɣal d amilitaire. Akken ikcem ar lkazirna, kra n wagguren ar zdat, tendeḥ tɛecṛet taberkant, la décennie noire. Donc, yekkumasa le terrorisme. Donc, yufa-d iman-is meskin deg yiwet liḥala tegla yis. Donc, yetteffeɣ s amadaɣ, ttqelliben les terroristes, ainsi de suite. Donc, xeddmen les ratissages et tout. Donc, ad d-yas wass anda ara yettwajreḥ. Ad yettwajreḥ, donc, imeddukal-is ad t-ǧǧen dinna di lɣaba. Ad d-iɣli ṭṭlam d tameddit. Donc, le commandant-nsen ad asen-yefk abraz neɣ l'ordre ad d-uɣalen ar deffir, ad nnejmaɛen. Meqqran, puisque blessé, yettwajreḥ, ikcem ar yiwen buruz n tzemmurt, yeqqim dinna, yeffer, yeṭṭef lǧerḥ-nni-ines, yeqqim dinna. Donc, akken lɛesker walan les terroristes belli lɛesker nnejmaɛen dayen ruḥen, ṣubben-d ad leqḍen, ama d timegḥlin, ama d tiɣeggaḍin n rrṣaṣ, yakk ayen ǧǧan dinna wid-nni yettwanɣan, wid-nni. Donc, ma ad ṣubben sin les terroristes, ad ṣubben d akessar, ad ddmen. Alors, ad awḍen anda akken yella Meqqran deg uruz-nni, ad iruḥ ad d-iddem tamekḥelt-nni Meqqran, yebra-yas Meqqran dinna zdat-s, ad iruḥ ad tt-id-iddem bac ad tt-yawi uterroriste-nni, dɣa ad isel i rrehtat, ad isel i unazaɛ ar daxel n buruz-nni n tzemmurt. Dɣa ad iwexxer ar deffir, ad d-iddem, ad s-ikemmel. Ad s-ikemmel. Dɣa aterroriste-nni wis sin ad d-isuɣ fell-as, ad s-yini: "Rǧu, ḥbes, ḥbes, ur jebbed ara fell-as." Umbeɛd ad yaẓ ɣur-s, ad s-icɛel la torche. Nekkni neqqar lefnar, voilà. Ad as-icɛel aynat, ad t-iwali, dɣa ad s-yini, d kečč ayagi dagi a Meqqran. Mi bɣa ad wen-t-id-ɣreɣ, mais maɛlic, maɛlic, c'est pas grave. D kečč ayagi dagi a Meqqran. Ah ya mmi-s Umeqqran, ah mmi-s Umeɣras, acu i k-id-yewwin ar dagi? U yernu kečč, ala kečč i tesɛa yemma-k, ala kečč i tesɛa Nna Cabḥa. Dɣa Meqqran ad yewhem, amek aterroriste yeɛqel-it-id, yessen-it. Yebɣa ad as-yini wi k-ilan, mi yugad. Amek ara as-yini wi k-ilan i terroriste, impossible. Donc yessusem, yenna-yas d nekk kan i d Meqqran, ih d Meqqran, yenna-yas nekk d Meqqran. Dɣa yekker, yenna-yas kker, yewwi-t, wwin-t akked-sen, ulin armi wwḍen anda, ar le PC-nsen, le PC les terroristes, neɣ la casemate, neɣ axenduq-nni anda tteffren. Voilà. Donc wwḍen ar dinna, ufan les terroristes-nni irkelli, le groupe-nni-nsen. Mbeɛd nehni ur sen-yeɛǧib ara lḥal imi meqqer, imi, donc, wagi i t-id-iṣṣubin, wagi yewwin Meqqran akked-s, qqaren-as Ziri. Donc isem-is Ziri. Nniɣ-ak mi wwḍen ar dinna, walan-t-id, walan wwin amilitir yid-sen, ur sen-yeɛǧib ara lḥal. Kra neṭqen-d, nnan-as, wagi tura iruḥ-d ad aɣ-ineɣ, ilaq ad yemmet ula d netta. Donc yewwi-d lmus. Donc sɛeddan-t à peu près akkagi di teɣdemt umadaɣ. Akka neɣ la justice du maquis. Nniɣ akka. Ad nuɣal arma le maquis-nni. Voilà, donc sɛeddan-t en justice, yal yiwen amek i d-yenna, wa yenna-yas ad t-nessexdem, wa yenna-yas ad s-nserreḥ, ad t-nceggeɛ, wa yenna-yas ad t-nneɣ, yal yiwen amek i d-inṭeq. Iǧǧa-ten akk Ziri armi kfan awal. Inṭeq ɣer-sen. Yenna-yas ma ulac uɣilif, ad d-iniɣ awal. Meqqran à côté toujours yeqqim yessusem kan, kfan lehdur. Cadi yettraǧu ad tefru ɣef qerru-s. Inṭeq-d Ziri, yenna-yasen i yimeddukal-nni-ines, les terroristes, yenna-yasen, ma ulac uɣilif ad d-iniɣ awal. Inṭeq-d, yenna-yas tura, aqcic-agi d mmi-s n taddart-iw. D mmi-s umeɣras, meḥsub d mmi-s n ccahid. Voilà. D mmi-s umeɣras, ur sɛiɣ d acu yexdem meḥsub wayen ixeṣren. Sawlen-as-d ar lɛesker, iruḥ ad isɛeddi lɛesker. Yufa-d iman-is di tmacahut am tagi, yenna-yas ur nezmir ara ad t-nesseḍlem. Yenna-yas ad wen-d-rnuɣ tayeḍ, yenna-yas nekkni di tudrin n Leqbayel, tajmaɛt tugar lǧameɛ. Yenna-yas lukan ad ḥeḍreɣ di tmenɣiwt n mmi-s n taddart-iw, yenna-yas ad aɣ-teqqim d tuḥsift gar twacult-nneɣ akked twacult-nsen, yenna-yas akken ad nettemyinaɣ alamma nemsekfa. Di taggara, yessegra-yasen, yenna-yas tura, i wigad-agi d-yennan ad ten-nneɣ, yenna-yas uqbel ad tenɣem, yenna-yas uqbel ad tɛeddim ar tfekka Meqqran, ilaq alamma tesɛeddam ɣef tfekka-w nekkini. Dɣa kkren les terroristes-nni, ffɣen, ǧǧan-ten-id di sin. Donc, iṣub-it xas akken netta d terroriste, mi imi ten-tecrek taddart, ur yefki ara fell-as afus, imi d mmi-s n taddart-is, xaṭer leɛnaya n taddart meqqret. Ha-tt-an tmacahut. Maca aseqsi-inu nekkini d aseɣres, amek armi d-yesseɣres Meqqran tis snat tikkal? Tewwiḍ ɣer tmacahut-agi i telha, teɛjeb. Ruḥeɣ, ruḥeɣ. Donc asmi iruḥ Meqqran lɛesker, donc qqimen dinna armi yeḥla. Umbeɛd asmi yeḥla, iruḥ ɣur-s Ziri, imuqel-as lǧerḥ-nni-ines, yenna-yas amek ma ça va, ma teḥliḍ? Yenna-yas tura ça va. Yenna-yas ḥliɣ, meḥsub aksum ilḥem, yenna-yas iḍudan-iw ssembiwileɣ-ten normal et tout. Acu ara s-yini Ziri? Yenna-yas ameɛna, yenna-yas ad k-iniɣ awal, yenna-yas ar wigad-agi. Qqim kan akkagi, kemmel s Maɛriq, yenna-yas ur tesbanay ara belli teḥliḍ. Yenna-yas aql-aɣ ussan-agi ad nettheggi, ad neffeɣ, ad xedmen une embuscade, yenna-yas d ccɣel ameqqran, yenna-yas akka nella akk dagi, ad neffeɣ. Yenna-yas ad teqqimeḍ ala weḥd-k dagi, ad teqqimeḍ ala weḥd-k. Yenna-yas, fares, profiti, serwel aqerru-k. Akken i teḍra, yenna-yas ad twaliḍ taẓrut ad yellan dadi, yenna-yas ad truḥeḍ ar din, ad tafeḍ amruj ddaw-as, ad tafeḍ rriɣ-ak taculliḍt, rriɣ-ak deg-s iceṭṭiḍen izedganen, yenna-yas beddel, truḥeḍ. Yenna-yas acu kan, ad k-iniɣ, ma truḥeḍ, ur ttarra ara ar taddart. Yenna-yas axaṭer isiɛqiwen-agi, imcumen-agi zemren ad k-in-ḍefren alamma d taddart. Yenna-yas ṛebbi aqerru-k, muqel aniɣer ara terreḍ, alamma d asmi ara tefru neɣ tbeddel liḥala. Donc, Meqqran mi yerwel, yerwel, mi iruḥ ur yerri ara ar taddart. Iruḥ pendant 4, 5 ans neɣ 6 ans, yettnemḍar kan meskin. SDF, sans domicile fixe. Donc ileḥḥu anda yufa ad yeqqim, yuɣal vagabond. Imi i t-id-issaged winna Tiziri, yenna-yas ur ttruḥ ara ar taddart. Entre-temps, di taddart, yemma-s tettraǧu-t ad yuɣal, taqcict-nni i d-ixḍeb daɣen tettraǧu-t, voilà, imeddukal-is, taddart et tout. Netta, bien sûr, ilaq ara tettum belli ala netta i tesɛa yemma-s. Ilul-d d awdiɛ. Awdiɛ, ça veut dire d aqcic ad d-ilalen, baba-s yemmut. Donc, yeǧǧa-t-id di tɛebbuḍt n yemma-s. Donc, iruḥ, ihemmel kan d ayagi. Donc, armi d asmi, dayen, yugar-it-id lebɣi-nni n taddart ad yuɣal. Mi asmi ara yuɣal, yeẓra belli ur yettaf ara am akken i tt-yeǧǧa. Xaṭer iɛeṭṭel. Donc yeẓra ad yaf ta tfut, ta tmut. Voilà. Donc, asmi yuɣal ar taddart, yeɣli-d deg wass-nni, deg waydeg ara tezweǧ tinna taxḍibt-nni-ines, la fiancée-nni-ines, deg wass-nni ara teddu d tislit. Donc, ulayɣer ma ḥkiɣ-tt-id akk amek teḍra, donc ad yeqqim, ad yaf yiwen uqcic ikess, aksil. Ikess deg winat, yekkat tajewwaqt, ad yeqqim ad s-yessemḥes, umbeɛd yenfel ɣur-s ar lexla-nni, yufa-t ikess. Ikess, yuɣal yenna-yas, wellah, tettqessireḍ mliḥ tajewwaqt, ay aqcic. Yenna-yas, ad nlemmed kan d aya. Yenna-yas, isem-ik? Yenna-yas, isem-iw Aksil. Yenna-yas, ihi baba-k d ameɣnas imi k-yefka isem aẓayan am wagi. Yenna-yas, anwa i d baba-k? Yenna-yas, d Azwaw At Gawa. Yenna-yas, d mmi-s n Uzwaw keččini, axaṭer yessen-it Meqqran. Yenna-yas, imi tessneḍ baba, i kečč ihi wi k-ilan? Ur s-yenni ara. Meqqran dɣa yebluki. Amek ara as-yini i uqcic-nni, yessusem kan. Cwiṭ kan akka, dɣa slan i taɣratin cerrgent-d iɣẓer. Cerrgent-d iɣẓer taɣratin. Yenna-yas, ad iniɣ tella tmeɣra dagi di taddart ass-agi. Yenna-yas, ih, tella tmeɣra, ih. Yenna-yas, wi tt-ilan tmeɣra-agi? Yenna-yas, d Lelli, d Lelli At, isem-is Lelli At Yemmel. Ara yessulin, ara izewǧen ass-agi. Yenna-yas, ansa akka s-tt-id-wwin? Yenna-yas, d Jeǧǧiga i yuɣ. Yenna-yas, Jeǧǧiga, yelli-s n Dda Meẓyan. Yelli-s n Meẓyan At Simer i yuɣ. Dɣa ṣṣeḥḥa d lehna. Voilà. Donc, dɣa yeqber kan akken, yuɣal yeɣli-d yiḍ, winna tessuɣen-d, skɛawen-d wuccanen. Dɣa yenna-yas Waksil i Meqqran, yenna-yas, tesliḍ-asen? Yenna-yas, sliɣ-asen. Yenna-yas, ruḥ ad tennejmaɛeḍ, ay Aksil, ruḥ. Dɣa winna yerra-d izamaren-is, ijmeɛ-iten-id s axxam. Meqqran yeqqim dinna armi d tameddit. Ikemmel armi d-yeɣli yiḍ, armi yesla i teqwict. Dɣa yekker yuli, yeḍqer aqelmun ukebbuḍ-is, axaṭer llan wigad yeqqaren akebbuḍ. Akebbuḍ-is ɣef uqerru-s, iruḥ ikcem gar inebgawen, yeqqim. Yeqqim, donc, iwala akk ayen yeḍran di tmeɣra, iwala mi ceṭṭḥen Dda Meẓyan d tmeṭṭut-is, yemma-s, iwala Jeǧǧiga mi d-teffeɣ si texxamt d tullas, tcebbeḥ irkelli, tgerrez-d akk iman-is et tout. Iwala-ten mi qqnen lḥenni. Voilà, donc, umbeɛd, akken teqqen lḥenni, dayen, iwala belli teḍra, yekker, isegra-yas tamuɣli i Jeǧǧiga, imuqel-itt, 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 yeẓẓerfeḍ iruḥ. Iruḥ, yerra srid ar uxxam-nsen. Idegger tawwurt, yufa-tt tsekkeṛ. Ineggez ɣef ufṣil, yekcem, ifur-d akk axxam meskin, iwala-t irkelli. Yemma-s, bien sûr, temmut, yaya-s temmut, donc axxam iɣleq, tisura akk ar lelli, axaṭer ur nezmir ara, axaṭer yella wayen illan. Donc yeqqim cwiṭ dinna irkelli. Umbeɛd, aṭas, aṭas i yellan, mais ad k-d-iniɣ, umbeɛd syagi i iruḥ i tikkelt nniḍen. Ça veut dire tikkelt-nni tamezwarut, iruḥ s lebɣi-s. Tis snat-nni mi iruḥ, yesfeḍ iḍarren-is. Ça veut dire ulac, yeẓra belli ur yeǧǧi kra f ayeg yuɣal ar taddart. Donc nniɣ-as taddart tuɣal-as d annar ilem. Donc, même amuqel ar deffir, ur imuqel ara, axaṭer ur d-igri wayen, ur sɛi d acu yeǧǧa ad t-iɣaḍ neɣ ad t-iwali. Voilà. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. De mon côté, personnellement, je trouvais que c'est une initiative qui est excellente parce qu'on parle beaucoup de chansons, on parle de Zedek Mouloud comme un chanteur, et cetera. Maintenant, il s'est mis à l'écriture, donc c'est un mouvement à encourager. Il faut vraiment mettre de l'avant notre littérature parce que on a du talent. Donc, c'est le genre de choses qu'il faut promouvoir pour montrer que nous avons de multiples domaines artistiques. Et franchement, pour moi, c'est une fierté de voir qu'on a autant de talent chez nous, en tout cas. Tanemmirt a Yasin. Ça me fait plaisir. Nekkin ur ɣriɣ ara ungal-agi. Mazal teɣriḍ ara? Mazal ur t-ɣriɣ ara, maca ayen walaɣ, ayen d-iḥka irkelli, wellah ar igerrez. Yelha, ɣriɣ kra n usebtar kan akka kan, s tɣawla, tina isem-is, taqbaylit zeddiget, tira zeddiget. D ayagi i ilaqen, justement. Ilaq ad D ayen yessefraḥen icennayen ad tuɣalen ar tira. Ilaq ad nɛeddi ɣer tira. Xaṭer d takkan i izemren ad tezger taqbaylit i tallit-agi iweɛren. Xaṭer tallit-agi n tura, ttmecqirriwen yidlisen, tutlayin. Tutlayin, idlisen, les cultures. Voilà. Donc, c'est ça, c'est l'écrit qui va la faire passer de l'autre côté. Et la faire survivre. Exactement. Ur tettmettat ara. Wissen ahat Mass Mehni, tu es d'accord avec ayen i d-yenna Bouaziz? Oui, tout à fait d'accord, Rachid. Donc, l'écrit-agi-nni, ayen i d-iwala seg yilin, encore adlis-agi ad t-waliɣ, donc mazal ur t-ɣriɣ ara. D acu ayen i d-yenna, yesqerbeɣ amek i d-nekker. Lehdur akk i d-yewwi, am akken ad teqqareḍ adlis s trumit, tura, D Mulud Ferɛun s teqbaylit. S teqbaylit. Donc ça fait vraiment un grand plaisir. Et puis, c'est une référence en tous les cas, pour faire le lien, amek i d-nekker, amek i newweḍ neqqar. Akka. Voilà. Tanemmirt-ik, Mass Mhenni. Azul a Racid, azul akk i kunwi d-ittwalin, i d-isellen. Am nekkini, am wigi akk tettwalim dagi, nruḥ-d ar la conférence-agi d-ixdem, asarag-agi d-ixdem Zedek Lmulud, ɣef wungal-agi-ines. Iɛǧeb-iyi aṭas, axaṭer sfehmen-d kra n yeḥricen i d-yeḥka daxel, d ayen yessefraḥen, wala d ccɣel yelhan. Ad ferḥeɣ, voilà. Tanemmirt-ik a Muḥend. Ad yernu lḥaǧa yelhan i yidles-nneɣ, et puis, voilà. D ayen i nessaram. D ayen yeẓẓaẓayen azal. Tanemmirt-ik a Muḥend. Ihi mi d-iwiḍ awal ɣef Jeǧǧiga n Dda Lmulud, yezmer lḥal ad ɣ-d-tesmektiḍ a Mass Naṣer d acu d-tenna Jeǧǧiga? Deg usebter-agi wis 172. Qerriḥ. D aṣerṣir yernu mačči d amecṭuḥ. Yura-d, nenna-d acu d-yura ɣef Meqqran. Tura d Jeǧǧiga, tin akken iḥemmel akken, d akken yeǧǧa. Uɣalen mlalen, Ad wen-tt-id-fkeɣ kan akkagi, bac kan ad teẓrem, ad teɣrem ar zdat. Wagi kan ciṭuḥ n lxiḍ. Msawalen kan di tilifun. Ad teẓrem taggara anda teffeɣ. Mi myehdaren di tilifun, tenna-yas i umeqqran, tenna-yas: "Acḥal n tmerẓuga, acḥal n tmerẓuga, n tmerɣanin, n tqerḥanin, sbelɛeɣ, ur zmireɣ ad d-iniɣ ala. Ur zmireɣ ad d-iniɣ aḥ. Acḥal bubbeɣ d wacḥal iwumi kniɣ, acḥal i sliɣ sɛuẓẓgeɣ. Rriɣ iman-iw ur d asent-sliɣ ara. Acḥal walaɣ bɣiɣ, acḥal i walaɣ briɣ i wallen-iw. Am wakken ur tent-walaɣ ara. Acḥal n wuḍan i ṭṭfeɣ agraw d yiman-iw, ttnadiɣ ad afeɣ ansi d-tekka. Anda ccḍeɣ, anda sxeṣreɣ, anda sxaṣṣeɣ. D acu i xedmeɣ i wakken ad teḍru yid-i akka?" D ussan, d wussan ameqqran. D ussan, d wussan ameqqran, tuttriwin llant, tiririyin ulac. D ayen iweɛren a Mass Naṣer. Tidet, iweɛer. Nniɣ-awen, d aseɣres. Daɣen i d-ɣriɣ akka aḍris-agi, annect-agi merra i teẓẓad tmeṭṭut, i temret tmeṭṭut. Annect-agi akk. Alma tessaweḍ ara ad ten-id-tini, ad ten-tesmeslay kan i yiman-is, ur tezmir ara. D tidet, meḥsub Jeǧǧiga yuɣal ar taggara-nni, teggra-d weḥd-s. Lelli i tt-yuɣen. Nɣan-t iǧadarmiyen di tefsut taberkant. Nɣan-t iǧadarmiyen. Baba-s, Dda Meẓyan. Tuɣal taddart, imi umbeɛd taddart, ccɣel slan belli Meqqran yuɣal-d ar taddart, yella di tmeɣra. Axaṭer Aksil mi yekcem s axxam, ihedder, yeqqar-asen meḥsub, iḍelli iɛedda-d yiwen akked baba-s. Umbeɛd baba-s icukk, yenna-yas: "Ihi wagi," yenna-yas: "F anwa k-id-isteqsa?" Yenna-yas: "Isteqsa-yi-d ɣef Jeǧǧiga, ɣef Lelli, ɣef Nna Cabḥa, ɣef yemma Mekyusa." Yemma Mekyusa-agi d yaya-s. Cabḥa d yemma-s. Jeǧǧiga d taxḍibt-is. Lelli d ameddakel-is, umbeɛd yuɣ Jeǧǧiga. Netta i yuɣen Jeǧǧiga. Donc, icukk, yenna-yas: "Ihi wagi, sûr ad yili d Meqqran." Yenna-yas: "Amek iga, amek?" Yenna-yas: "Akka ad yili annect-ik ara yili." Yenna-yas: "Yettban-d yeɛya cwiya." Yenna-yas: "Nniɣ-as isem-ik." Yenna-yas: "Mi yi-d-yesteqsa akkenni belli yessen-ik, yenna-k ssneɣ baba-k." Yenna-k, yenna-yas, steqsaɣ-t, nniɣ-as: "Wi k-ilan ihi, isem-ik?" Yenna-yas: "Ur iyi-d-iɛawid ara, dɣa nekk setḥaɣ ur sulseɣ ara." Yeǧǧa-t kan akkenni. Voilà, donc, Annect-agi temret akk tmeṭṭut. Voilà, donc, Jeǧǧiga, nniɣ-ak, teḥḍer i rrwaḥ, akked i rrwaḥ n Meqqran, axḍib-is. Teḥḍer i lmut n urgaz-is. Cabḥa. Ha? Mačči Jeǧǧiga, Cabḥa. Jeǧǧiga. Jeǧǧiga. Jeǧǧiga i d-yettmeslay. Jeǧǧiga. Jeǧǧiga. Nniɣ ṣṣalḥ. Nniɣ teɣriḍ ula d kečč. Normalement, truḥ ad d-tiniḍ awal ula d kečč. Imi teɣriḍ. Nniɣ akka. Wagi d Ṣaleḥ, iɛawen-iyi daɣen, ula d netta. Voilà. Donc, teḥḍer i lmut n urgaz-is, teḥḍer i lmut n baba-s akked yemma-s deg yiwen wass. Axaṭer Dda Meẓyan, baba-s n Jeǧǧiga, mi heddren akk lɣaci fell-as irkelli, ur yeṣbir ara, ur yezmir ara. Donc, tuɣal-as, meḥsub, yessetḥa s wayen ixdem. Xaṭer lɣaci akk taddart heddren ɣef Dda Meẓyan, yemma-s n Meqqran meḥsub asmi temmut, terǧa, terǧa, terǧa Meqqran-is ad d-yas. Ur d-yuɣal ara. Umbeɛd, Dda Meẓyan iruḥ ar Cabḥa, Ikkes-as-d taqcict-nni, yenna-yas: "Yelli, ur tettɣimay ara akkagi, ad tettraǧu kan akka deg waḍu." Yenna-yas: "Meḥsub Meqqran iɛeṭṭel aṭas. Yelli-s ad tettimɣur." Donc yenna-yas: "Ur bɣiɣ ara ad tt-gezmeɣ kan weḥd-i, ur am-d-qqareɣ ara." Yenna-yas: "Mi akka kan iwala meḥsub ilaq", yenna-yas Meqqran, "ad t-id-yerr Rebbi bxir." Yenna-yas: "Ma d yelli ad taf amur-is anda nniḍen." Umbeɛd Dda Meẓyan akked tmeṭṭut-is Ɣnima ffɣen seg uxxam. Cabḥa teqqim ur tḥerrek ara toute la journée. Umbeɛd tkumaṣa-tt-id ccɣel, tekcem-itt ccɣel une dépression. Donc tuɣal d taderwict, yuɣal tleḥḥu di taddart. Tleḥḥu tettawi tettarra di taddart, ad d-temlil win d-temlal, ad tazzel ɣur-s, ad s-tini: "Ur twalaḍ ara Meqqran-iw? Ur twalaḍ ara Meqqran-iw?" Ad tesṭebṭub ɣef tewwura, ad tekkat di tewwura, win i s-d-illin tawwurt, ad s-tini: "Ulac Meqqran-iw dagi." Meskint tesleb, tedderwec. Voilà. Donc, wisem-is, umbeɛd Dda Meẓyan sḍelmen-t wat taddart. Nnan-as: "Lukan ahat ur d-yekkis ara Jeǧǧiga i Meqqran, tali Cabḥa ur tettmettat ara, ur tt-tetten ara wuccanen." Xaṭer d uccan i tt-yeččan. Donc Cabḥa, mi tettnemḍar akkenni, ad tettawi tettarra, yiwwas tecceḍ deg yiwen ucruf, tegrareb. Tegrareb, ufan-tt-id wuccanen, ččan-tt. Umbeɛd ruḥen nudan-tt, ufan d iɣsan-is kan i d-jemɛen, d iɣsan-is i d-jemɛen, neṭlen-ten. Bon, donc sḍelmen Dda Meẓyan, nnan-as: "Lukan ur s-tekkis ara Jeǧǧiga, tala Meqqran yuɣal-d." Donc ad izweǧ akked Jeǧǧiga, tali ur iḍerru ara akk wayagi yeḍran. Donc awal-agi akk heddren medden, wat taddart, iḍurr-it mliḥ. Umbeɛd yettaser aksum meskin am yitbir. Yettɣima kan weḥd-s, ur yetteffeɣ ara. Yiwwas yefra-tt d yiman-is. Yiwwas yenna-yas: "Ad rreɣ talast i tudert-iw." Yeffeɣ ɣer tessirt, yeɛleq iman-is dinna. Umbeɛd nudan-t arkelli ass kamel ad ttnadin, ur t-ufin ara. Yuɣal truḥ Jeǧǧiga akked yemma-s akked Ɣnima ɣer tessirt. Ufant-tt dinna, yeɛleq iman-is. Dɣa Ɣnima tameṭṭut-is twala-t kan akken, daɣen ula nettat teɣli. Teɣli tkemmel, mmuten deg yiwen wass, netta yemmut ṣṣbeḥ, nettat tameddit. Voilà. Umbeɛd Jeǧǧiga, donc, kemmlen imawlan-is, Lelli yuɣal teggra-d weḥd-s. Umbeɛd acu ara texdem? Teqqim tṛebba-d mmi-s. Tṛebba-d mmi-s. Yiwwas teṭṭunt-itt. Teṭṭunt-itt, tenna-yas, xaṭer puisque tesla, tcukk belli Meqqran yella, ur yemmut ara. Tenna-yas ad xedmeɣ un message, un avis de recherche. Un avis de recherche, tura un avis de recherche deg uǧernan. Yufa-t Meqqran. Yufa-t Meqqran. Isawel-as-d. Voilà, tura ur neǧǧa wagi ad tkemmel. Nefreḥ aṭas ɣef tektabt-agi d-yuran Dda Lmulud. Ad as-nini tanemmirt tameqqrant, am akka twalaḍ, la salle teččur, ffɣen-d wala ar berra. Ur nebni ara ɣef annect-agi n lɣaci, yeɛṭik ṣṣeḥḥa yakk i Leqbayel-nneɣ n Montréal, i d-yusan ass-a sferḥen. Ula akken aɣ-d-yessefreḥ ula d netta. Tanemmirt-ik. Zedek, c'est un chanteur et un poète abouti, donc, et sa poésie est pointue. Maintenant, il a fait un passage vers la littérature et je pense que ça va aussi lui réussir parce que c'est plus facile pour un chanteur comme lui de passer donc de la chanson, de la poésie vers la littérature. Dans le monde, il y a bien des chanteurs, Gainsbourg, il y avait Léo Ferré, il y avait Bob Dylan, qui se sont mis effectivement à l'écrit. C'est plus facile pour eux parce que déjà ils manient le verbe, puis ils passent facilement donc à la littérature. Et puis dans le roman qu'il vient d'écrire, je vais pas, donc je peux pas avoir une Ur d-iṣaḥ ara. Ur d-iṣaḥ ara, mais je pense, les débats que j'ai entendus, C'est une belle fiction, certainement, ça, c'est des étapes de la vie, de l'histoire de l'Algérie, des années 60, des événements des années 80 jusqu'à 2000. Même la misère de Kabylie. Voilà, et puis aussi, je pense que c'est peut-être inspiré de soi-même, une autobiographie peut-être, parce que lui, il est né des années 60. Ben, on lui souhaite quand même bonne chance et puis bon succès dans sa nouvelle mission. Tanemmirt a Merzouk, tanemmirt. Ad k-d-iniɣ, ɛṭih ṣṣeḥḥa, vraiment, ɛṭih ṣṣeḥḥa. Yexdem lḥaǧa yelhan mliḥ. Akkagi ad yesnerni taqbaylit, ad yesnerni aṭas di ccan n teqbaylit. J'espère qu'il aura même l'occasion d'être traduit dans d'autres langues. Akkagi taqbaylit ad tmucaɛ, ad tettwassen di ddunit. Tanemmirt-ik. Ṣaḥit. Tidet kan, ur ɣileɣ ara ad tt-id-ikemmel akka, ad tt-id-yefru akkagi, vraiment. Ɣileɣ ad teǧǧeḍ timuffirt, ad tt-id-afen. Mazal, mazal timuffirin. U yernu meḥsub aṭas i zegleɣ, aṭas, ḥkiɣ-d kan akka cwiṭ. Ha? Ah, c'est vrai. Ihi a Dda Lmulud, ayen d-yeggran, ad sen-t-neǧǧ i nitni, ad t-ɣren, ad as-kemmlen nitni, ad idiren ayen yellan deg wungal-agi. D acu ahat, uqbel ad nfak, ad tebɣuḍ ad aɣ-d-teɣreḍ tibbit seg wungal-agi-inek? Ahat bɣan ad ak-d-slen i ṣṣut-nni i iḥemmlen akken. Yerbeḥ, ad ɣreɣ ciṭuḥ, meɛna ilaq ad d-afeɣ acu ad ɣreɣ. Ahat tzemreḍ ad sen-d-tiniḍ anwa asebter akken wid yesɛan adlis ur yelli ad t-ɣren yid-k. Alors, wagi 77. Jeǧǧiga iḥemmel-itt Meqqran. Seg wasmi yella d acawrar, mi yebda yettlumẓi, i tres tiṭ-is fell-as, dɣa teqqim din. Ula d nettat tḥemmel-it, maca nettat urǧin i d as-d-tefka cwiṭ n teflalit, une preuve, swayes ara iẓer ula d nettat am netta, yella deg wul-is Meqqran, yella deg wul-is Meqqran, tedda di targit n Meqqran, imi taqcict neɣ tameṭṭut di tallit-nni d tagdelt, c'est un tabou, ad d-tesken afrayen-is neɣ iḥulfan-is. Tayri n taddart d tayri tagugamt, s tmuɣli kan. D allen i yettḥemmilen, d nutenti i yettmeslayen, akken qqaren, s timmi fiḥel imi. Yettɛassa-tt si mebɛid, akk ass ad tt-yettraǧu, ad yettawi ad yettarra deg ubrid n taddart, ad yessiɛanqi melmi ara d-tḍil, melmi ara d-teḥlelli, ad tt-iwali, ad as-isseḍfer tamuɣli-s. Nettat ad tewwet aqerru-s di lqaɛa, ad tewwet ad tɛeddi. Ha-tt-an tayri n Meqqran d Jeǧǧiga. Syin akkin, tirga ad kemmlent ayen ixuṣṣen. Ahil n wass n Jeǧǧiga issen-it akk Meqqran, yeskles-it merra deg wallaɣ-is. Melmi i tkeččem s aɣerbaz, melmi i d-tetteffeɣ, melmi i d-tettagem si tala, neɣ melmi ara tili tmeɣra di taddart. Timeɣriwin akk ara yilin deg useggas, yesla yes-sent Meqqran. Yeẓra ad tteffɣent akk at taddart, yeẓra ad d-teffeɣ ula d Jeǧǧiga. Tayri n Meqqran d tuffirt, ala Lelli i tt-yeẓran. Ala Lelli iwumi ur yezmir ad tt-yeffer. Yernu mi ara yeccendeq yeččur wul-is, ɣur-s i t-id-yesmirig, ɣur-s kan i yekksen ẓẓmeɛ. Lelli yettak-as tameẓẓuɣt, yettak-as tamuɣli-s. Jeǧǧiga d taqcict d wawal, tesdukkel-itent yakk. Ttrebga, leḥdaqa, sser, wamma ccbaḥa akken i t-id-ttawin di tmacahut, aggur deg yigenni, nettat di lqaɛa. Leqraya tessaweḍ ɣer tesnawit teḥbes. Tesɛedda lbak snat n tikkal ur t-id-tewwi ara. Teggra-d deg uxxam tettxiḍi, teẓẓeḍ. Tekker-as i tqendurt taqbaylit i yewwḍen niqal ad tenger, terra-tt-id ɣer tudert. Tessutrar-itt neɣ tefka-yas udem adrar. Tuɣal tqendurt-nni tezzeɣzeɣ, teffeɣ ula ɣer tmura. Tulawin akk n taddart qqarent Jeǧǧiga taxeggaḍt-is weḥd-s. Ɣer-s merra i ttxiḍint, ula d tislatin, ma mačči d nettat, amek akken i kan? Jeǧǧiga d taɛebbwajt, kra ara tennal ad iṣeggem. D yelli-s n Dda Meẓyan, d yelli-s n Meẓyan n At Simer, yemma-s daɣen iman n Tewrirt. Ssawalen-as akken imi nettat n taddart n Tewrirt i d-yezgan agemmaḍ i tiɣilt. D iɣzer kan gar-asent. Ḥekkun-d asmi i d-tedda d tislit, mi tt-id-wwin, wwḍen-d s anda ara d-zegren i yiɣzer, ufan-t-id yeḥmel, aɣyul d-iɛebban iceṭṭiḍen n teslit, yecceḍ yegrareb, zzuɣren-t wwin-t waman s netta s usenduq-nni n teslit. Meẓyan baba-s d netta i ɣer d-teggra tessirt n uzemmur n twacult-nsen, segmi mmuten imawlan-is deg iseggasen n 40 di tallit n waṭṭan n tifis. Tanemmirt. Icennu, yessefru, yettaru, yeqqar-d. Llan zga ad iɣer akka netta wala i yettekkiɣ nekk. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Yeffeɣ-iyi. Awa, yif-iyi. Awa. Ala, ala, ala. Ula d kemmini tessneḍ ad teɣreḍ. Tanemmirt, tanemmirt. Tanemmirt-ik ɣef tɣuri-agi. Tzuzneḍ-aɣ, tewwiḍ-aɣ akka tugniwin-nni, ameslay-is taqbaylit tafessast, tekkat s wawal n sul. Ata, ur d-rennuɣ ara nnig wawal-agi. Ma neqqim akka di tirmit-agi, wagi d aseqsi aneggaru, ma neqqim di tirmit-agi n tira-k, a Dda Lmulud, tira n wungal, ad d-rnu wayeḍ, neɣ? Ungal nniḍen? Nekkini ɣer ttalaseɣ ad sleɣ ad ɣreɣ wiyaḍ. Ugadeɣ ur neɣri ara alma ɣrant. Aǧǧ ad nwali tura agmuḍ n wagi. Ad nwali le résultat, mbeɛd ad nwali. Acuɣer ala, oui. Ad nerǧu. Non, yeshel axaṭer tira. Ma kwala kan leqraya, tira-agi akka t-id-yuriḍ, zemreɣ ad d-rnuɣ wiyaḍ. Zemreɣ ad d-rnuɣ. Ahat. Ad k-ɛawnen kan wiyaḍ-agi, am Ṣalaḥ. Ur tɣull ara. Efk-as i Ṣalaḥ tura ad d-yini ameslay. Ad s-nefk. Ya a Ṣalaḥ. Azul fell-awen. Yesǧuǧǧeg taqbaylit, yesǧuǧǧeg tamaziɣt. Un mérite immense à l'écrivain, poète Zedek Mulud. Twalam Naṣer, yessufeɣ-iten-id d imeṭṭawen. Kien ur ttruɣ ara. Mais j'ai eu un cauchemar mi ɣriɣ tadyant-agi, adlis-agi, ungal-agi. Kif walaɣ akken nniḍen, au-delà de l'historicité des événements, ttwaliɣ ayen nniḍen, ttwaliɣ ccbaḥa n wawal, et puis la psychologie des personnages. C'est une litanie tragique d'événements. Aḍu i yessersen tawacult n Meqqran, ad t-irfed, ad t-infeḍ. Ur steɛfan ara akk. Donc, c'est un livre traversé par des tragédies, surtout notamment la pendaison, le suicide n baba-s n Jeǧǧiga, pour voir la lourdeur des tensions sociales, des mœurs sociales n zik-nni di taddart. Mi ara k-swaɛdayen medden s uḍad, ɣas ur s-texdimeḍ ara, c'est le destin, mais ur yezmir ara ad ibabb ayen tamuɣli n taddart. Yella wayen nniḍen, ɣas akka, c'est une litanie de tragédie. Il y a eu gar-asen sin ijeǧǧigen, c'est deux amours, entre autres, yella tayri tamezwarut, tin n Meqqran akked Jeǧǧiga, c'était sa fiancée. Après, yella wayen i d-iḍran, Meqqran iruḥ ɣer lɛesker, après, irebraben naqal nɣan-t, donc yeffeɣ taddart. Puis sa fiancée teqqim weḥd-s, iɛedda useggas yerna wayeḍ, baba-s yuyes, donc yefka-tt i wayeḍ. Win iwumi tt-yefka, c'était l'ami intime n Meqqran, c'était le confident, Lelli. Donc c'est des amours croisés. Qui soit dire. Donc même l'amour-nni, c'est les deux amours qui teǧǧuǧeg l'histoire, mais c'est des amours croisés. Dagi ttwaliɣ tefra akken yelha, ki yeqqar umedyaz nniḍen, ḥku-yi tamacahut, ad tfak akken yelha, tekfa akken yelha, mais ayen i s-id-tessegra, c'est terrible. Kini, ça m'a terriblement ému, renversé, nniɣ-awen j'ai eu un cauchemar. Ayen nniḍen, ad nmuqel ccbaḥa n wawal. D'ailleurs, poser-as une question en aparté. Nniɣ-as, mi ara tettaruḍ, nessen Zedek Mulud d amedyaz, d amedyaz ameqqran, d aḥeddad n wawal. D acu yekcem di tira? Nniɣ-as, mi ara tettaruḍ akka ungal, mi ara twaliḍ awal yegla-d s gma-s, tella la rime, ccbaḥa n wawal, la musicalité, mais ur s-teqqar ara waqila wagi teǧǧa kan d asefru i taɣect. Aya, bon, il a deux chapeaux, ttemɛebbaren, amedyaz akk l'écrivain. Yenna-d non, yenna-d uriɣ-tt akka, teffeɣ-d akka, tizlahin ass-nsent weḥd-nsent. Ccbaḥa n wawal, c'est, walaɣ Lmulud Zedek, si zik il m'a impressionné, hein. les métaphores-ines, telqay n wawal-is, et puis c'est tout un dictionnaire, imeslayen, yernu mačči kan d ijdiden, c'est pas des néologismes. Imeslayen-nni nessexdam zik, nruḥ nettu-ten, mais yessekfel-ihen-id, ileqqec-ihen-id i lmut. Il les a happés. D'où le mérite Lmulud. C'est un livre fabuleux. Je le conseille à lire, à lire et à faire lire. Tanemmirt a Lmulud. Tanemmirt-ik a Ṣaleḥ, tanemmirt-ik a Ṣaleḥ. Tanemmirt a Ṣaleḥ. Dinna nekker kan ad nruḥ, yenna-d kullec. Tanemmirt a Ṣaleḥ. Merci beaucoup. Ṣaleḥ, twalam-t-id, yudder-it-id Zeddak Mulud, anda tella teqbaylit, tmaziɣt, ad tafeḍ din, tasekla s umata, twalam-tt, d amsiẓreg dagi di Kanada, yudder-it-id Zeddak Mulud, yenna-d imeslayen gerrzen, ur sɛiɣ ad d-nernu nnig-sen, maca ahat yella win yebɣa ad t-id-ternuḍ, a Ṣaleḥ. Acu ara d-iniɣ, a Racid? Aql-aɣ nwala lɣaci, Allah ibarek, d igulafen i d-yusan. La culture se porte bien. Voilà, c'est un poète, un chanteur engagé qui se met à l'écriture. D ayen yessefraḥen, ncallah ad d-rnun icennayen nniḍen. Netta mazal lxir ar zdat. Isem-is ungal amenzu, donc mazal wiyaḍ. C'est de bon augure pour la culture-nneɣ. Dagi kan ara yessemnan tutlayt-nneɣ, idles-nneɣ. Ilaq ad naru, ilaq ad naru, wi bɣan tamaziɣt, wi bɣan taqbaylit, yissin tira-s. Tanemmirt-ik a Ṣaleḥ. Tanemmirt. Ad d-iniɣ, d aḥeddad n wawal yerna d ṣṣeḥ. Amer ur tḥebbseḍ ara akk, ama d lekdeb-a, angal-ines i d-yexdem yelha, plus tuɣac-is, ur d-nini. Tanemmirt. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Azul fell-awen, ben, c'est un honneur mi d-nusa usarag n Zeddak Lmulud. Ben, c'était un chanteur, tura yesnerna di tikli-s, yuɣal c'est un écrivain, c'est son premier roman. J'espère ad d-yernu les romans nniḍen, yesnerni tasekla-nneɣ, c'est tout. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Tanemmirt. Acu tura, Racid, d lḥaǧa-nni igerrzen, axaṭer mi d-yili yiwen anaẓur ad d-iɛeddi deg la poésie, wa d-iruḥ i l'écriture romanesque, donc de la poésie au roman, c'est pas évident pour tout le monde. Et d'ailleurs, je compare un petit peu à Mohamed Feddal. Mohamed qui est un grand humoriste, un grand dramaturge, on va dire. Il est passé, il est passé, il a écrit un roman. Donc, c'est un petit peu, si on veut comparer, c'est pas le premier, on va dire, à passer un petit peu d'un type d'écriture à un autre. Et c'est vrai, je l'ai écouté un petit peu lorsqu'il a essayé de parler de son passage de la poésie au roman. Et c'est vrai, la poésie, c'est un peu une histoire, la plus petite histoire qui puisse être, avec peu de mots, des mots chargés. Et certainement, la majorité des romanciers, tu vas les trouver que ce sont des poètes. Prends Tahar Djaout, qui a commencé par la poésie. Et après, il est passé à écrire des nouvelles pour passer à l'écriture de romans. Donc, je pense qu'à Rachid, c'est très important, axaṭer iwacu, axaṭer ulac tutlayt tezmer ad temɣur, ad truḥ i zdat, bla ma tesɛa ayen icudden i tira, et principalement le roman. C'est-à-dire le roman, on peut dire, il est au centre de la littérature, n tsekla yar tutlayt. Donc, ayen ixdem Zeddak Mulud, c'est un grand pas qui va participer, on va dire, à la construction de la littérature amazigh s umata, et principalement avec l'écriture en langue kabyle. Donc, je pense que c'est une bonne démarche et on aimerait à ce que toute personne qui pourrait contribuer, yezmer ad d-yekteb, ad d-yaru, ama d les romans, neɣ d les nouvelles, neɣ des produits i tmaziɣt, il est la bienvenue. Donc, ayen ixdem Zeddak Mulud d lḥaǧa igerrzen. Tanemmirt a Kamal. Bah, il essaie de faire progresser taqbaylit, donc c'est important de venir à ces rencontres-là, et on sent que c'est quelqu'un qui est en train d'avoir un apport réel à la culture et à l'écriture. Tanemmirt-ik a Racid. Ihi, niweḍ ɣer taggara n temlilit-agi-nneɣ. Dda Lmulud, uqbel ad yebdu wungal-agi, yura-d i wid yerẓan asalu, i wid yennuɣen, i wid yuran, i wid iqeddcen ɣef teqbaylit s teqbaylit. Ihi awal-agi bɣiɣ ad k-t-id-rreɣ i kečč. D kečč i iqeddcen ɣef teqbaylit, teqbaylit. Tanemmirt-ik tameqqrant, ccwi imi k-nesɛa. Tanemmirt i kemmini daɣen, tanemmirt i Naṣer, tanemmirt-nwen irkelli. Am akken d-qqareɣ yal tikkelt, ilaq ad nili i wakken ad tili teqbaylit. Ma mačči d nekkni, ulac wi izemren ad ixdem deg umkan-nneɣ. Voilà, donc, ilaq ad nḥemmel taqbaylit, ilaq ad tt-nesselmed, ilaq ad nebɣu ad tili. Voilà. Umbeɛd d tidet tikwal meḥsub tella teswiɛt n dir, taswiɛt iḥerṣen, kulci yekfu, kulci yettfakka, ayen yelhan yettfakka, ayen n dir yettfakka. Voilà, ssarameɣ mazal timliliyin nniḍen. Wigad ur nessaweḍ ara ad ten-id-iṣaḥ ass-agi, meḥsub un exemplaire. Smaḥ, smaḥ. D'ailleurs, meḥsub nekkini s yiman-iw meḥsub ur rǧiɣ ara belli akkagi meḥsub ad d-tasem s waṭas meḥsub ar wungal. Atan ass-agi meḥsub nessefhem-d belli imdanen neɣ Leqbayel ḥemmlen tira, qqaren, bɣan ad aẓen ar zdat. Voilà, donc, ferḥeɣ aṭas, aṭas yes-wen. Mazal ussan, ungal-agi ad yili xas ur d-tewwim ara ass-agi, kra n wussan akka ar zdat, ad tafem, donc ad teɣrem. Wigad i t-iɣran zemren ad sɛeddin i wiyaḍ daɣen, en attendant. Voilà, on fait avec, après, ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Tanemmirt-nwen ula d kenwi imi d-tusam ass-agi s waṭas, terram-d awal i teɣri-nneɣ. Ihi, ad neǧǧ Dda Lmulud ad iɛeddi, syin akkin ad ken-ṭṭfeɣ, yella wacu ad wen-d-iniɣ. Bɣiɣ kan ad wen-iniɣ, akken yeqqar Lmulud, lecɣal taddart meqqrit, nekkni nḍeḥ-d meẓẓiyit. Le problème-agi, littseɛ-agi belli n wass-agi, c'est dû à la grève, la grève-agi du Cégep. Alors, on a réservé la salle meqqren nnig tagi, à la dernière minute kksen-aɣ-tt. C'est que le seul moyen, fkan-aɣ-d amkan-agi, xas akkagi meẓẓi, umeɛna neẓra ulawen-nneɣ akk meqqrit. Tanemmirt. Semḥet-aɣ, surfet-aɣ aṭas, aṭas. Tanemmirt. Azekka daɣen, wid yebɣan, tella temlilit am tagi di Ottawa. Dda Lmulud atan ad awen-d-ixdem les dédicaces i yidlisen-nwen dihin akkin, tzemrem ad txedmem la file. Ula ma ur tesɛim ara idlisen, tebɣam ad txedmem tawlaft, la photo yid-s, ansuf yes-wen. Tanemmirt-nwen tameqqrant. Azul fell-ak a Racid, azul, tanemmirt akk i wid yeṭṭafaren TQ5. Timlilit n wass-agi d tin iɛeddan akken tɛedda tmezwarut-nni. D lferḥ d ameqqran imi lɣaci ttarran-d awal i ccna, daɣen tikkelt-agi rran-d awal i tira. Ad sen-nini tanemmirt-nsen tameqqrant, imi lɣaci usan-d s waṭas, s waṭas, i wakken ad walin la conférence i yexdem dagi Zeddak. Ad sen-nini ad ɣ-surfen widak i izemren ad awin livre-agi, mais dans quelques jours, il sera disponible sur Amazon et akk plateforme anda akk izemren ad t-aɣen. Sin akk-nni, keččini tanemmirt-ik, tanemmirt i TQ5. Ar azekka di Ottawa. Tamezwarut, ad sen-iniɣ akk wigad i d-yusan, wigad akk i d-yerran i teɣri-nneɣ, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-tusam, tanemmirt-nwen imi tefkam tameẓẓuɣt. Ssarameɣ yeɛjeb akk wigad i d-yusan irkelli, walaɣ susmen irkelli, smeḥsen, fkan akk tameẓẓuɣt, wagi d ayen yessefraḥen. Tis tnayen, ad asen-iniɣ ad aɣ-ssurfen aṭas, aṭas a Racid, axaṭer nekkni, tettwaliḍ la grève-agi n les Cégep, c'est que fkan-aɣ-d une salle meqqret, umbeɛd à la dernière minute kksen-aɣ-tt, fkan-aɣ-d une autre salle d tamecṭuḥt. Nekkni daɣen les affiches déjà ffɣent, nitni déjà si Fransa uɣen-d les billets, c'est que mačči d ayen ad tuɣaleḍ ɣer deffir. C'est que nkemmel-itt kan akkenni, akken i s-yenna, akken i t-id-tessewwed terɣalt ad ččen warraw-is. Akka, tanemmirt a Farid. Voilà, c'est que nekkni, on a travaillé avec les moyens de bord, mais même la salle-agi, yeɛni tgerrez, même la salle-agi, quand même, meqqret, tecbeḥ. C'est que, voilà, l'essentiel, c'est que yeɛjeb-asen lḥal i wigad i d-yusan. Ma d wigad ur newwi ara tiktabin, on a ouvert une liste dinna, il y aura quand même, on va essayer de satisfaire tout le monde. Wigad ara d-inscriren dinna, wigad ara yarun isem-nsen. Ad d-nawi tiktabin akkagi di kra n wussan di lehna. Ad smektiɣ daɣen, nesɛa timlilit daɣen di Ottawa, l'affiche tella. Ɛeslama-nsen, ar azekka di lehna. Tanemmirt. Tanemmirt. Mmi-s n xalti, yezdeɣ di Baǧerraḥ. Ah, c'est pour une photo, quand même. La photo, c'est Ah oui. Winu ferḥeɣ aṭas, aṭas imi d-rran awal i leqdic-agi. U yernu yeɛjeb-asen lḥal. Ad twaliḍ meḥsub lexṣaṣ yellan, c'est que ur nessaweḍ ara meḥsub ad nqamer kulli ayen d-yusan n yimdanen s yidlisen. Mazal tiɣart n la plateforme Amazon ar zdat, u daɣen ad d-tuɣaleḍ tikkelt nniḍen. Di lehna. Tanemmirt-ik a Lmulud. Tanemmirt.